Pui bung nunc khou bammei kang khou na, apui nunc khou tei anu guay kum sa sa bam de, lat sa cham o, na khou tei ni pari lau lam o, chumei khat nai de lam de samei nai twna ni kumna, kai zam, communication samei ni, azu si marui bo sam de bung nunc khou na how the swna ni, kumna kapui tei lu salou o, nana bam kang kana sana khang twna ni, lat sa o lam o sam de kumna communication se azu important bo samei hei, kai na sana zam, growth and development ni kai zam, functionally, mentally ni, socially, hei zu na kamei, kai family khou na how puni twna. Hei khou first teacher na sana khang thu puipu e. Hei kumna puipu rui na kamei sa thaumei lat sa khou na imitate sw ngam e, kamei na swmei, ni kapui kapu na swmei, kapui kapu na sa pammei lat sa kumna, nuhmei kam na nunc hu khou, lat sa sw nu suanmei ke ni, gayna check na tem de, lou rumei na ni, sa kari na sana ta thay ta tem e, kanu guay tu imitate sw nung e ni, hei kumna nunc ke nuhmei kam sw rang na tem de, hei kumna na sana thu gayna exploratory nature na e, question gayna than ni e, thanmei kam de ni, than gay rang tei twna kaina phut tan lam tam de, hei di ka sw rou re. Kahei kanu zam hei explore sw na kanu zam brain hei connectivity hei twna hen bam de mei twna ni. Kumna kazam curiosity de kaina blunt sw rou re twna ni, help sw rou o, kamei de answer sw rou o, hei na hei step mei reasoning ti samlou o. Socially kan maru e, taw mei pamei nunc khat le, na pamei khat le, deal swmei kang khou tu kumna deal sw puni bo samei de ni, hei kum sw sai tu, na khou hei, na khou nungaimei pu sei kakhou sw sai tu kakhou ke nungai puni, hei kummei samei zam lat sa kanu nunc tei ni, tumei tei, respect swmei zam ni, lat sa ni, kumna education, kumna education tu maru na puipu khou na how ni tem the, puipu rui na kazam timing, schedule ni, hei tei zumna kasemlou ni tem the, each step khou puipu rui na guide swna ni, talou ni tem de, na sana thu, akai sam kum de, clay kum de ni, buaymei ni, akaina shape kasem ni buang khou kasemna kan tat pin de twna kumna kaina kasem chuina kasemlou se ni, kachang tiilou kari ro, thu dou kazam final product tei ni, puipu kan gay puni kumna, puipu zam guidance gayna maru e, hei zumna decision khang ni kumna, lat sa, lu suan, kaikhunc khou interaction khat le khat le, kapui da, kapu da, ijat swmei di ken, hei di ken na sana hu khou ni, lu roumei lat sa na kapui nunc khou, simei lat sa, agay gimei lam hei kum nunc ke nuhmei kam ni, na sana hu khou sw nuh mak ge ni. Kanu how rapmei tei kanu di, kanu guay de imitation tei bai, kanu akai human nature de tu imitation samei ni, kum tuang thu nuhmei khou negative gaymei nunc kam tu kanu hu khou sw mak khang.